Ibá Ar Vision News. Aijja 30 tarík Me 2013, bicíbbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Burmese Rohingya Organization United Kingdom or President U Tun Khin e háftar mazé Brussels Human Rights Conference or mazé gil, ére ki ki óiye añára húni sai. U Tun Khin e háftar mazé Brussels or mazé conference or mazé gilá, e conference or mazé ki ki pass óiye ar ki ki óiye? Assalamu alaikum. Toi bout cúkuriya interview lodde yiánor mazé foila cúruttu. Toi añára giyí de uggúa de ki NGO loi join gorí, ibá uggúa advocacy lobby eriya. Ibá ekkán de ki ehón European Union uggúa Bormar loi de ki beci ekkán ki hoó foribó miliyaré ham gorér, engagement hoó de eriya, engagement system loiyaré ham gorér. Toi añára uggúa giyí de first thing ehón añáráre two child policy zennúa goijjé, ibár adde ar mata de ki ehón Musolmanoré ehón ar mata uggúa attack gorédde, Lashio, Shan state or mazé oinno zaga ókkolot óito saádde inor babote mainly añára focus goijjí. Ére bútore kiyóre focus goijjí hoilé two child policy ehón Rohingyalla añárálla zennúa goijjé. Yiánor mazé President Thein Sein government e bála gorí añáráre okkuare hótom gorí félar hoó de yián añára highlight goijjí. Yiánor babote de ki international investigation, yiánor ehón worldwide country bout, ki hoó, bout dec ókkole ehón yiánor support gorér, baféru. Kiyólla buli hoilé Arkanor ze mamala gán e hákikot yián de ki no fa. Internal commission uggúa, ki hoó, banai diyé Bormar government e, tará de ki ódode de ki government ore endilla añáráre zulum goríballa endilla system loi hodún tará de ki recommendation, tará hodún report or mazé ki hoó, juab di giyói. Montor ehón añáráttu lagedde hákikot ki óiye de yiánolla international investigation. International investigation hoó de ibá de ki summer June or mazé session or mazé meeting óibo, United Nation Human Rights Council in, ére de ki Geneva mazé óibo de meeting ot ére support goríballa EU country ókkolore añára mainly highlight goijjí. Second thing, ar mata de ki ehón Musolman ókkolore attack gorédde Lashio oinno zagat anti Rohingya inore stop goríballa. Toi arekkán second, third thing óiye de, humanitarian aid ókkol di faraiballa, Arkanor mazé block gorédde inore stop goráiballa, government ore pressure diballa, ar 1982 citizenship law, zennúa de ki ehón añáráre stateless banai law zennúa, ibáre de ki hámaka fencing goríballa, ibáre ki ar mata bodoliyaré ar kisim loi goríballa. Yiánore añára de ki highlight gorá giyé. Toi ére dahá giyé de ar taráre uáno hoiyí, ehón de ki tarár zoriya government loi mili de yiánor zoriya aró bol far hoó de hotá ókkol taráre añára criticize gorí bála gorí taráre detail hoi dahái. Toi ére hodún maincóttu bála view asé, hodúnottu de ki government e hoó de time lage, endilla hodún hoó de asé. Toi bout argument ókkol taráre añára highlight gorí daháibo. Montor añára no mati tákonottu aró taráre ehón dahái de, tará sanction ore lift goijjé de in tinor babote aró de ki hóraf ói aiyér de endilla hodún taráre point ókkol dahá giyé. Toi parliamentary MP, MEP hoó de endilla beci high level or European Parliament or. Toi de ki tará de ki hodún agree óiye, tará inore raise goríbo hoiyé de endilla hotá añáráre hoiyé, hafta dui hafta bútore Bormar government ore no, especially European Union meeting or mazé tará giya goríbo. Toi June or mazé European Union loi Bormar government or loi uggúa meeting óibo de, ére de ki in point inore tará bála gorí highlight goríbo. Ki hoó, beci deri nai, ar ek hafta asé deri tarár loi meeting óibo. Bormar high level minister ókkol loi tará uggúa meeting óibo. Toi tarfor baade yó de ki añára ki highlight goijjí buli hoilé, ehón de ki European Union e de ki, ki hoó, ibáre support goríballa yiánore on top of priority añára yiánore beci focus gorí. Arekkán añára de ki uggúa international, One World International Human Rights Festival hoiyaré uggúa ére de ki uggúa festival añárar hotá toile fua eriya uggúa de ki endilla giya goijjé, beci manúic accíl. Ibár mazé de ki Rohingyar babote hotá hoibálla more uggúa specially dhahaiyé Human Rights Watch or director European Union or ibá ei hotá hoiyé. Yiánor mazé de ki beca beci maincé añárar hálot kán zainné, beca beci maincé concern óiye. Ar ei raicce de manúic gín óiye de policy, European Union or policy buying-or policy goré de manúic ókkol ar de ki dhoóñr dhoóñr NGO ókkolor manúic ókkol aiccé. Yiánor mazé ekkán añárar Rohingyar hálot gán beca beci taráre aró kissú zanai di faijjí. U Tun Khin Brussels or conference or mazé BROUK or president hísafe giyé de né ARU r coordinator hísafe giyé de, ar aiyédde macót ARU r meeting uggúa óibo hoór, íbar babote yó añára fúinto sai. ARU loi represent goríballa añáráttu beca beci de ekkán, yián ekkán kúcir hotá yá. Kiyólla ARU hoó de ibá añára koumtiyare represent goríballa uggúa banaiyé de jinis. Toi ehón añí represent gorídde BRO UK hísafe, BROUK, UK based Burmese Rohingya Organization UK, ibár mazé añára ham gorídde hísafe, ibár babote añárar memberor ere asé de Rohingya bái, ene añára mili ham gorídde, ibáttu solution loi ibár uore gora zadde ehón. Toi ARU r babot óito aró kessú cúndor no óito, hámaka cúndor óito. Ere ki óiye buli hoile, unfortunately, ARU ói bade lóti añárattu constitution, zennán ekkán constitution buli hoó, yián ekkán, hondilla system loi ham goijjum, hone ki goribo, goribálla policy ókkol hontará banaibó, dóro council member ókkol asé añárattu. Council member ere de ki añárar leader ókkol asé, senior leader ókkol, tará óiye de bála bála añárare ham goríballa idea ókkol dibo de, policy banaibo de. Hondilla time ot ki policy añárattu use gora foribo, añárar koumolla. Endilla ókkol systematically endilla hodún a foitto. Toi añára, ki hoó, unfortunately añára boi no fari de yiánor mazé, aijjó foijjonto uggwá meeting ói no fare ARU r. Yiánor zoriya añára bála gorí kessú aró dobos gorí ham gorí faittam de, endilla ki añárattu ehón luksan ór. Zeén óibo añárattu ehón meeting uggwá gora foitto, Bangkok ot goribo uggwá hoi, meeting ibá de ki, ki hoó, cancel óiye. Toi ehón OIC r mazé goribo de uggwá endilla hotá fúna zar, añára hono habos invitation ó no fai, ar de ki añára baáttu maincóttu fúnidde eriya. Toi ibá hontará zaibo de, hontará gorédde yián ó atthi icca detail, añára de ki detail hoi no fari. ARU hoódde ibá 25 Rohingya organization worldwide, 25 organization, agagura duniyaittú Rohingya organization ókkol aiyóre boiyóre uggwá meeting gorí ARU hoódde ibá boinné de. 25 organization in adde council member, coordinators beggún boi baade añárattu meeting gora foredde. Kiyólla manúic iín original manúic. Meeting ot boi añárattu constitution banai baade oinno organization ókkol añárattu dhaha foribó de. ARU ibáre bonibálla goijjé de, support goijjé de hon buli hoile European, Euro Burma office adde Organization of Islamic Cooperation. Tará añárar ekkán beca beci modot goijjé ARU óiballa. Toi ARU ibá tará añárare modot goijjé de háñsa, tará añárare modot ó gorí zaibo yó. Ham gora foribó de añárattu. Montor tará añárare hono control gorí no faribó, first thing. Añárare hono tará hono ki hoó influence gorí no faribó. Añárattu modot lage de yián taráttu añára zaiyóre modot loiyóre hamgán goijjum de. Toi ere 25 organization in de ki ehón de ki meeting óibar beci zorurot. E meeting óibar cót 25 organization adde council members, coordinators in hámaka táa foribó. In táile be meeting ibá cúndor óibo de, in táile be meeting ibá sóiyi sáte óibo de. Toi yátolla buli meeting ónor gán zorurot, ehón añárattu ki buli hoó, ehón añárar koumottú, añárattu beggúnottú ki báfa foredde, añárar maa boinar ókkol hálot bácedde in, mori zargói de in, kemot mori zargói de in, fuain bene fari mori zargói de in, hái no fai mori zargói de in, military ókkole zulum gorí mari féladde in, ar de ki, ki hoó, añárare dinottú dine government e systematic way loi añárare clear gorí féladde in báfiyóre añárattu Allar waste añárattu eklasor sáte ham goríballa zorurot, yián de ki añárar gín añára no bonile honodin añára boni no faijjum. Añárar añçúr añárattu tiyai añárattu ham bout dhikka gorí gora foribó, bála bout dhikka báfiyóre gora foribó buli buzá zar. Yián óiye de mor mucora eriya. Bormár mazé yá monsun baricá cúru ói giyói. Fúañti fúañti Arkanor zaga zaga 1,40,000 lóti manúic gór duar sára, ziín Aciyan lóti kemor mazé thambu mari táker, ítarattí perecani yó cúru ói giyói. Aciyan kemottí 13wán kemor mazé baricá zoddonor zoriya faní uri giyói, ínolla buli honókkan urgent goríballa bicí zorurot ói giyói. Arkanor mazé hás gorí Jun, Julai, Ogostor mazé suk kúli no fare fán 24 gónta zor diyat táke. Baricár zorottí basibálla kemot asé dé manúic ínolla niyamottí óra baáre urgent karwai ókkol gorá foribó buli Bormár mazé asé dé UN Officer Coordination of Humanitarian Affairs or head Barbara Manziye hoiyé. 69,000 lóti manúic Ekka, Pokto, Miyabungor kemp ókkolor mazé ehón faní uiththé buliyó Barbara Manziye IRIN or mazé hoiyé. Hodún hodún kempor mazé cánti óileyó Ekka, Pokto, Miyabungot asé dé 13wán kempor mazé manúic ókkol ocánti buliyó Barbara Manziye hoiyé. Hás gorí hátor banaiya thambu ókkolor mazé táke dé manúic ín bicí komzur hálotor mazé asé. Ekkafor kemp ókkolot asé dé 85,000 maincótti eddógor eddók dók átor banaiyá thambu mazé táki de. Ziín niki terfal edde bañcór boijjar kéror thambu ókkol mari mari táikke buli UN or refuji ejensittí hoiyé. Átor banaiyá thambu iín baricór mazé no thikibóu buli yó hoiyé. Hókumote 607án gasór edde bañcór gór bandíbar asé, ehón 1569án gór banaiyá óiye, ziínor mazé 80,000 lóti manúic táki faribóu. Yían ekkán hókumotor kamiyabi buli Tresiye hoiyé. 80án kemp asé dé íntí Pokto edde Miyebungor fañssán kempor sáf sutura, dabai ar hána fanir mazé niyamot tíora bicí hom buli Médecins Sans Frontiersor torfottí hoiyé. Ze kempún hál zagar mazé asé, ítarattí meçir mazé táka fore, baricár mazé faní uçíbar dhor asé buli Ingrid Maria Johansen, zibá MSF or project coordinator asé, íbaye hoiyé. Meir 28 tarikor mazé Cempione Lacóur mazé ze ettorfiya fozzattuwa óiye, íbare fañssúa security group-e sámali féille buli security torfottí hoiyé. Lacóur mamalare thánda goríballa hókumotor ofisar ókkol, fulicor ofisar ókkol, military edde thóur ókkol ó asé buli Deputy Director of Information Wei Ling-e hoiyé. Lacóur mazé hóbor loibálla giyé dé azadir sáte hóbor loiya dui zonoré hámla goríyene matá façi diyé buli dui zonottí ezzon Kunzoye Mizzimare hoiyé. Ar ezzon asé dé reporter, íbaré yó luwár rod loiyene bicí maijjé ar ítarar kemerar memory card ó hári loi félaiyé buli hoiyé. Lacóur elakar mazé section nombor 144 loi curfew lagai diyé. É zagar mazé military edde fulice fara der, ze tará fozzat goittó aiccé ítarare cira citta gorí féille. Zere security guard ókkol asé, ére cánti asé, oinno zagar mazé aijjó fozzat asé buli Chaipyu partyr parliament member Sai Seming-e hoiyé. Lacóur mazé Duandara edde Miyuma bazar 29 tarikor mazé bon gorí raikké, lekin aijja 30 tarikor din beinna kessú bodoillé buli Lacóur townor manúic uggúaye hoiyé. Lacóur mazé ettorfiya fozzat goróiya ókkole American dollar 65,000 lóti kimot asé dé ídunor saman nac gorí féille. Mosjid, madrasa, yetimhána edde musolmanor duandara hodún gór nac gorí féille. Ettorfiya fozzat goróiya ókkole aza gorí nofare fán rasta bon gorí féille. Aza goré dé ílla manúic lot faile duduk garí loi zaiyene maregói. Ze musolman ókkolottí thiañ foicá asé, ítara háboi jans loi Rengun zaibálla sailé ítarattí relor steconor ikkattí za fore. Mainlandottí aiyé dé garí ínoré yó Lacóur mazé goilto node. Zehón rasta bon gorí féille, Lacóuttí musolman ókkol Lacóur baáre zai nofare. Lacóur mazé asé dé musolman ókkololla sintar hálotor mazé asé. Ettorfiya fozzat goróiya ókkole ítara duduk garír mazé 969 moór lagaiyéne gúri gúri musolman ókkolore mari félaibálla guzori guzori uskai der. Security force ókkole ítarare honó mana nogorér. Bormár mazé asé dé musolman ókkolore decóittar hókottí maharum gorí raikké, ítarare kolócot zaibálla ijazot node. Musolman ókkolore mari félar ar fozzat gorédde ínoré yó hókumotor torfottí suk bon gorí raikké. Rohingya musolman ókkolore nosol saf goríbar irada loi abadi nobore fán dostur ekkán ó niyalai diyé. Bormár uggúa hás koum zibá Rohingya musolman, íba duniyar mazé bekkúnottí bára zulum bicí fadde uggúa koum buli United Nation-e mani loiyé. Bormá Arkanor mazé Rohingya ókkolore koum saf goríbar karwai gorédde ínor babote Australiyar mazé asé dé Rohingya musolmanor tonzim ókkole Australiyar hókumotottí modotor dorhás goijjé. Rohingya musolman ókkol Bormár mazé 8 century lóti aiccíl. Ítarare 1982-ot decóttiya niyom uggúa banaiyéne decóttar hókottí maharum gorí féille. Bormár mazé 143 Bormár hás koum accíl, íntí 1982-or niyom mozin 135-or mazé lamai félaiyé. 143-ottí baki aictowá koumoré Bormár mazé forbáci buli hoói moór mari diyé. Ítararé decóttar hók bekkúnottí mahárum gorí félaiyé buli Burmese Rohingya Community Australiar lidar Muhammod Anuare boyan goijjé. 1982-or decóttar niyom mozin Bormar hás koum 135-ottí zedún hók asé, endilla honó hók Rohingya musolman ókkolótti nái. Hé Rohingya ínoré Bordisodde Bordisor thóur ókkolé ar násakaiyé hókumotor zimmadar ókkolé zulúm gorát asé, ítararé farattí tulí diyát asé ar mara dóra gorát asé. Rohingya ókkolóre mari dóri decótti nelai di hom gorí baade yó aró abadi hom goríbolla siríf duwá fua biyai faribóu buli hoói polosi uggúa loi Rohingya ókkolóre nicána banai insaniyotor kélaf jurum gorér. Rohingya hoóde íba Bormár mazé tin nombor tokkar manúic, ítarattí usol tokkar elóm hásil goríbolla yó honó ijazot nái buli Mistar Anuare hoiyé. Zibá niki Bormátti neeli Turki zai injiniyaror digri hásil gorí Ostreliyar mazé zai Rohingya ókkolóre basaibálla ham gorér. Aiyédde haftat Mistar Anuar Rohingya ókkolór babote mocwara goríbolla Australian Foreign Affairs Minister Senator Bob Carr loi mulakat goríbar asé. Lacór mazé ettorfiya fozzat goróiya ókkolé Lacór mazé ziyán dhoóñr mosjid asé, yíanoré tobá goijjé, ar musólmanor yetimhánar yó nac gorí félaiyé, siríf diyán debal baki táigiyé buli Lacótti Minting hoóde íte telifón loi kontek goríyene hoiyé. Fozzat goróiya ókkolé mosjid edde yetimhána furadde de ottót sikiriti fors ókkol accíl, lekin ítara honó karwai nógoré. Ar zaga zaga dudu gari ókkol, gari ókkol furadde félaiyé, ar ze musólmanun accíl ítara nizor góror mazé luwai táikkil. Ziyán niki Backuwar hól accíl, yíanoré yó bola zuri geit báñgi goliyene yíano nac gorí félaiyé. Fozzat goróiya ókkol súri, laçí, fattór ókkol loi dui dhái goríyene aiyéne hámla goijjé buli Buddhist duandar uggúa miyalafua Ma Weye hoiyé. 2 gónta baade fozzat goróiya ókkol giyói dui thrak militari aiyéne fara yíanor mazé sóñi goijjé. Pugudai Moimor mazé duwá musólman ar duwá Buddhiste hoijja bazai de endilla mamela ekkán óiye. Fulice aiyéne tinnúa musólmanoré dóri nigiyé goi. Hoijja yían ói baade 15 zon Buddhist thóur aiyéne ya mamela yíanoré hókumotor zimmadar ókkolé aiyéne cánti gorí félaiyé buli decóttiya manúic uggúaye hoiyé. Lacór mazé ze mamela yían óiye yíanor mazé fañssán gór, dórmor bilding tinnán, Backuwa hól ekkán, gudam sairgúa, duan 32-cán, gari diyán, dudu gari 11-wán nac óigiyoi, ar manúic ezzon cehid óiye, fañs zon zokomi óiye buli hókumotor torfottí hóbor nelai diyé. Ze mamela yían Arkanottí cúru gorí Mandalay Daing, Mekthila, Pugu Daing, Yangon Daing, Okeng edde ehón Cempiene Lacór mazé farai giyói buli yó hoiyé. Cóngnimor mazé Ma Tida Thui moijjé de 1 bosór furaiyé de yíanor yadgáror mazé Cóngnimo musólman farare 10,000 loti Mog ókkolé gíri raikké. Ere militari ókkolé zai aijjó sámali raikké buli hóbor diyé. Naijeriyar loráir mazé Boko Haramor nuksan bicí óiye de yíanolla buli Boko Haramor lidar ókkolé bekkúne mili hókumot loi lorái goríbolla dorhás goijjé. Bormár mazé Kachin estet Mijinár mazé zibá President Thein Sein hókumotor zimmadar ókkol loi Kachin Independence Army, KIA loi ze cántir boiçók óiye, íbar mazé 2011 Junor lóti cúru óiye de lorái íba bon goríbolla razi óiye. Lekin Kachin estetor ar uggúa Kachinor hátiyaror fati zibá KIO asé, íbaye baár decottí Kachin estet yíanoré alok dec banaibóu buli hoi elan goijjé. Kachin estetor zibá lorái bon goríbolla razi rabbot óiye, íba Sina edde Briticor monti sain gorá foribóu buli KIA ttí corot diyé. South Korea edde North Korear mamela zoriya ze mil fektori ókkol bon gorí raikké, ínor 53,000 loti ham goróiya ókkolé amatta hamot loibolla horotal goijjé. Híin óiye de Arvisionor hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.